Una característica nueva de accesibilidad para personas ciegas que nos ha traído iOS 16 y los nuevos iPhone 14 es el sonido de encendido y apagado, es decir, cada vez que encendamos o apaguemos el iPhone emitirá un sonido. Para activar y desactivar esta función tenemos que ir a Ajustes, Accesibilidad y os lo muestro con mi supervelocidad. Sonidos de encendido y apagado. Desactivado. Activado. Voy a apagar el iPhone. Toca 2 veces para apagar el dispositivo. Voy a encender el iPhone. El resto de dispositivos que tengan iOS 16 solo emiten sonido al apagar. Toca 2 veces para apagar el dispositivo. Toca 2 veces para apagar el dispositivo.